Ibwega, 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 gwe mutegeri wetu, gwe ututegerete. Iji nandi ni ntuku ingi ithongi ya maturene. Riria nkuuga maturene, ni ja kuuga narua tukaria jatwigie. Na nkuruki tukomba kwithirwa tukiuga jaria jongwa ja gukarika na aria kandene, nau marigune, matumene, igwene, kaugene, uria antu bakuuga, wananchi betu ri, ni atia bakumba kwithirwa bakiuga? Na urikane bwega, mutegeri wetu, gwe ututegerete, ni ja kuuga ntuku ya narua, Murungu uria utharimanaga Kinikiru, nombite kwithirwa akintharima na angwatithania na mukuru uri igweta, uria ubwite gwitwa inya Mugwe, mukuru o Njuri. Na i mukuru o maana, kamwite na riitwa ria Kimiru riria rijikene akuru baria bega betagwa, nontu ukauga mukuru mwitikua, kuuga untu bwina gitumi. Twina mukuru mwitikua aja uju, na tukaumba kwithirwa tukiaraniria noe mantu jairi jathatu ja maturene jetu, ja ntura cietu, ni atia antu bakuuga. Uri umwega indi? Ni kwega. Na gitio gikinene muno ndigugukethia, na ngwiritio muno, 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 muno. Thank you very much. Na ntuku ya narua uri ndene ya Meru TV. Thank you. Na ni kugwirua gwakwa mbere ntireta na mbere muno, tutirauga imbi tukwariria, mpambe nkwe kanya gaka nikenda ukomba gukethia mutegeri wetu ututegerete. Ankethie mutegeri wonthe wa Meru TV, mwire riitwa mbitagwa Mukuru Mbwiri Mbasa, political analyst, kuma ntere cia Central Imenti. Na inya ni kuuga ngwiritue narua muno, muno, muno gukaribishwa ni Mwitonga aja ndene Meru TV, nikenda tukaria gintu kimwe biiri bia maturene, kimwe biiri bia Miru yetu, na inya kimwe kana kanusu bia nthiguru iria igwita mbere. Kionthe no mwanka tukamenya inya twa twi maturene itwona yaja gwita, indi mono mono ka twarie mbi i maturene, na ni ata antu bakwona, na ni ata antu bakwigua, ethwa ibagwiritue kana batigwiritue. Ngai nirarikirie jeka, ni jeka ikugujaguja nandi na antu ibagwakia mpempe nau. Ii. Inya goro indumitwe michabawa. Ii. Na uriona antu uraikaria atia? Ntura itithuki. Ntura icienderete ontu mpempe ciakurire. Ming'ao ibaurire kuma 2 weeks ago. Inya ethwa ming'ao itiraingi mono. Na inya antu ba kawa, kawa irandika bui buno antu ba Ngai iraura. Ntigwitikia inya marigu inandi jaraitirie, na marigu jaumirite. Ngwitikia gwe ntura inya ethirwa ina Ui kuuga antu betu batithirwa baina mpara na ndigi tene. Lakini baina thina imwe. Baina flow ya cash. Tubecha. Tubecha? Tubecha. Niki mbecha twiji cionekaga mono niuntu bwa maendeleo jaria jakuuma kiri thirikari nene na nini, ikomba kwithirwa igikia mbecha maturene. Na mbecha maturene mbuga cionekaga na untu bwa kethirwa ibarabara ikathondekwa, kethirwa ni ndunji ikenjwa, kethirwa ni mantu jangi ta jaria. Ka guti gitumi gia kwithirwa guti na flow ya cash, urithugania ni mbi ikwithirwa ikireta thina? Mbere ma mbere tutatonya inya mashinani no buru. Flow ya mbecha yumanagia na thirikari nene mono, mono, mono. Inya ethwa ni itonga thirikari cionthe. Tontu tuma ki thirikari nene, twijaa ki thirikari nini. Na cionthe i thirikari. Lakini mono mono kuringana na uria Kenya ikari nandi, mwanka u tutatiga ethwa gukabua, twina thina ya economy. Gutina cash flow in the country mono mono. Na inya tuma gi country twena ma kiri county. County niyo ina thina ya mwanya. Gwe uri political analysis, jou warikia kwithirwa ukiuga kana muraithiri wa gisiasa. Ii. Riria ukuuga kuma kiri thirikari nene, na itukwigua president wetu uria twendete mono, Bwana Ruto. Ii. Nejikene mono na kupanga, ii, na kutenga, yeah, na nitafanya. Na nitafanya. Na jau jonthe mbuga nathithitie. Ii. Kaja kwenu gukari atia? Teka uria gukari, na kiria nkwenda ugwata buru MC, kuri na kuringana na thirikari nene uria yonaa mbecha, no mwanka ithirwe igicwaga mbecha kuma ki batwi. Lakini nandi iji igucwa mbecha mwanka ete excess. Jontu ugateka gintu kimwe, ugateka muntu uria waandiki uria twirigirite mbecha ciau ciibati uflow in the mashinani, niwe ukugitwa three quarter, akwi, niwe ukugitwa tax iria akugitwa. Mbecha iria akugitwa karatasine gawe ga payslip, aigitwa ikenda kuthira. Muntu uria ungi mashinani naria uria weterete bithaa akareterwa, guti kia kwona. Weta muntu uria ungi no nawe ja ki thirikari nini no naja ni iraitithirie tax inya cia tunduka. For example, for example, ugenda Mamiru town yau, utire wethira nduka ingi, lakini andu urithira nduka yandiki to rent. No tu inya ukwenda kumenya ni ata gukarika. Niki? Kinya ukajukia nduka ira gokaingirwa. Tontu uti muntu wina mbeca cia flow, uti cash flow. Na iria ukwona tukiona mbeca iria tukwona inya in the county, in the country yongwa, ni mbeca itikumba gu sustain the economy of the country, jontu itikumba gutethia muntu uyu waandiki na payslip, na itikumba gutethia muntu uria reserve na mwekuru abati kwithwa agitethagua i muntu. Nontu bwa igatuma mbuga uu, nontu bwa kenda kinya mantu jaja bua, ukeja kwithira muntu uyu wengwa wina payslip, aigitwa mbeca igeta kuria housing rent, nyomba agwakirwa nyomba atikumenya. Na akerwa goka agitwa. Na baria baingi inya batigere miaka 2 baritaya. Murume na ndiri ogita muntu uju ni ritaya etite ri, ageta ita atia? Na ino ukwona itukuga flow i mbeca itikung'ana na itiukinya. Indi bweja nagu na thirikari ino ciao ciarega, thirikari ina ati kugita tax. Yes. Tumwithonga? Ikambekera payslip yao ikagitwa. Weja ki thirikari ina ndi ni account ni ikambathiria nkuruki. Thirikari iringane inya mwendia o mpoka, ikengana na mwendia mwera wa matunguru, ikengana na mwendia o smokie, ikengana na mwendia o nkara, uti ugutigithua. Na muntu uju menya akwenda kamugate aaniria kaana, agita akiuma inya na enganirie nwe na agakorwo munene aja tauni ni barani na bwa kwinganirwa nwe, kaana ikengirwe cukuru, kaarega kwingwa cukuru, keje kamurega tena yani, ibuku. Ijeko kwenda kuuga igita riria Mumiru kana Mukenya arita ngugi ti ringi iriri. Iriri. Nukenda inya no ona kethirwa agakinyira nusu yeje biria bigwitua. Yes, kenda no na bagakinya aga sustain economy yao, kenda na ikio ndiretire, nguni ntirimene na antu bairi, bamba nteto cia kurigaria mono. Ndi na nteto cia mukuru umwe, na nkithirikiria mburie cia mwekuru ugwitwa Cioma, Cioma Rigu. Ii. Nontu nandi Cioma Rigu arambirire kuringana na thina iria iriku. Cioma Rigu ariuga atia? Kinya nguo ciongwa bati gwikira cionthe, barikira cia iguru, bationa mbeca cia kugura cia ndene nontu, ii, irikire iguru igakunika mantu nontu nandi ikuthukire nontu uritua right and left, right and left, yes, right and left, ija iboko gucunua. Nandi, ni muntu uri sabu na inu ngukweja example, na utuma maturene. Na turi maturene na mantu ijathuki. Ikuthuki. Muntu uria wengwa wi maturene, nakwenda kugura irio bia ng'ombe ii nayo nja, nikenda akomba kwona karia. Weta iria riria agwikia, ritikumba kugura inya irio bia gusustain ng'ombe ii ite iria ringi. Ii. Ukethira nandi nagire irio bia ng'ombe, ng'ombe ira ti karia akona, na karia aka iko mwana akanyua rukiri, na iko gakamugurira bia akenja kuria uguru. Muntu na, uu ndiguru uri sabu. Nandi uri sabu aikinyirua akoremwa ni irio bia ng'ombe na bia nguku na nkara, uju wi tauni no nenganirwa no i county. Ii. Uju wi ndena ndi na aringa toja mwamba. Aringa toja mwamba ija kwibia araiyire. Na i muntu ugwicwira rwiro. Gwicwira rwiro. Na untu wa kwingatwa na aria agwitira barabara utiri. Barabara utiri. Ukethia akamatite into biawe enganirwe. Uthimia, muntu uju wi tauni, uju uretere irigu riawe, mwekuru uju uretere irigu riawe, ii, aikia thokone. Ii. Agikinya thokone, na nwiji ngari na uria mathina barikamatwa nduthi nandi. Ii. Mwekuru akamatwe na marigu 100, ibikibiki. Acoke eje akamatiria au. Yes. Na muntu o nduthi noe nontu ni akwenda at least onaga antu nuria mauta jagire goro. Nontu muntu o nduthi ni mwekuru namweterete na kana ugoro. Thimia barabara uria ithuki, ii, uu nandi bikibiki igita mutindo, ecoka yuma ita na angi, ii, nithukire gichuma, ageta kugura. Shock absorber tiu. Aya, mauta ijaitirie. Tijau nekire. Uu nandi kiria akathithia, igukamata, agakamata ekuru bathatu kana ekuru bairi kana bathatu ki bikibiki na marigu 500. Iunike, agicoka niunikire. Indi nandi akathithia atia? Toguo indi kenda nona no biria bigatigara. Mwekuru uju agikinya na ngarama kagukobete, agija mutindo akethira kioro ikiambia. Thina nitonyere. Kioro no. Ni 10 ugaita. Eh? Ii, ko karia. Aigua ikuja tu au. Nandi no ngukwira atiri. Ikuthukire. Twina thina nthiguru iji. Lakini uu wariria, kinya kaunti yetu no tekebui. Imagine nagwetu gwitagwa Ruiga, na ara muuro gwitagwa Nkarine. Ruiga, wikinya kuma Ruiga na Gitune witithia marigu jau waugira. Jakinya ara miiri. Ugwe bikibiki iu muntu uria wa bodaboda atiumba ucoka, no kaira atithite ngaraji. Ii. Kwina inya mono. Jontu miguru iria igwitire na ibaribi iria igwitia. Na ka distance kau igakanene. Ka distance kau igakanene. Nandi uu gacai karia ukunyuite ugikinya ukethira kingi ndakuthimira muntu umwe, kuru akamatite na mba umuria ukaria atia? atikeje kuuranwe. Ii. Nontu buria ageta akiringagwa, aigua kwigua akari amutige. Ii. Nontu atienda kwia thina. Nontu mutaro ijuju na juu. Mutaro ijuju na juu. Nkomango ni iji, na eu. Ingi. Na muntu no menye kwigua ari. Na the best thing, ko wamba inja kuuria na ati akari. Kuuma au ukinya aria wikite in case Murungu utethia ukinya into bibi. Nga bikibiki iria itiumba ucoka kairi ukamata into bingi. I garage. No mwanka wite garage. Biethirwa ni igite shock absorber ugekirwe. Ethwa kwi bingi iragita ugekirwe. Na ucokie ni jau au uteathia. Na mauta najo ti jau. Mauta nujenda. Na mwekuru na kana ni agweterete. Na mwekuru, iu i compulsory. Mwekuru na kana nuragweterete. Kwi bia akenda kuria kiugwa. Ii. Na igwe ntikumenya, nguganitie bwega ati iwe wengwa, nu ugata kibo. Ingara nju ugata, ii. Kana i mwekuru ugata. Kio ndaigirwe mukuru umwe. Mukuru umwe athi au araitaga ngugi antu amwe kampunine imwe. Ii. Nandi akaigua kwina kaanya kari, we aita ngugi ya watchman company iu muthenya. Ii. Nandi akerwa kwina kaanya ka watchman wa utuku. Ii. Nandi akiira oria atiri, ni atia nkathithia kuringana na kamuchara kampandikagwa na maicha ja uria jakari? Ii. Maicha ja jagwitia muno. Ii. Na kamuchara gatikuthithia atia? Gatikubua. Gatikubua. Ii. Nukumenya arerire muchunku uyu atia? Ii. Aramwirire, "Kanya kau kweja na ka watchman." Ipa. Ndina my brother uri o, bati tuciari turi twin brothers. Ii, ukaiani. Na tung'uanene buru. Uti twathurana. Uti twathurana. Ii. Itikirio mpe kanya kau, mbira my brother eje, nontu ari o nja, atina ngugi. Ii. Erwa, "Isawa sawa, mwire eje." Nae nukumenya nandi antu abejanie bo bairi. Ii nontu guti mutano ng'ina urio. Owe wengwa iku aracenjerie eja na kibande na kabutura. Nontu abang'uanene. Nontu abang'uanene. Eja auga atiri, ageria kugarura mugambo kidogo auga, "Ndiratumwa i mutano cia uria uitaga ngugi guku." Ambira kwi ngugi. Ambira kwi ngugi. Nebwaritie. Amutega orua ntomagiri. Kana tumagiri gwe? Auga ari magiri, my brother, katung'uanene. Twi twins. Ai, uu amutega ona bakung'uanana mono. Auga, "Isawa sawa, ngugi iria wambirie ugoro." Indi mantu jamanene, o uju ukwandiki ngugi ya muthenya, no uri utuku. No uri utuku. Agitumi gia kuthithia uju, thina. Ikenda kamuchara inya no gaitaitia. Wethira kugu akathithia gaga sustain no mbi. Ii, thina iria twi nio thaa ii, Mumiru thina iria, Mukenya thina iria nio. Iria maturene jau ukuurairia. Ni ngwitikia kwina ugwati. Na inya ti maturene jau, ti igita riria kwarijagwa. Nandi muntu uria ukumba kuria meals ijiri per day, arithwa gitonga ikinene mono. Okay, okay, ibwega bwana Basa, turekane na jau ja maturene, antu bonthe bari ku. Ninda nkwigua ukigweta mantu ja thina iria indene ya county. Ii. Na jaria mbigitue, jaria mbonete, ntikumenya kethira nukurukirite, ithie kaburetire kosi ya kurumanaga. Nandi guti nteto ingi ikwarua nandi maturene. Anga bukiguranaira chuti ii eku aguriri nu? No. Itwonete mantu. Itwonete mantu. Nontu Miru, kaunti ii yetu, Miru ii yetu ina nteto iu turiga buru. Na jakinya jakinyire inya maturene. Nandi thina iria irio ni irumi biria biatonyire Miru, nandi ka ntikumenya. Kethira irumi bibi biatwire, kana murumani uyu ukurumana irumi bibi gatwire nabio, kana karetire cause ya marumi. Batu tukurigana miario iria igwitwa. Imagine mwitonga, mwekuru ngavana akarungama akauga ati we niwe ugurite ntomurume nguo. Niwe mugurite nayo. No ini nkugurite iratu. Indi inya ni mwekuru ukuuga ati nguraira. Kinya mwana oku ini thomithagia. Ai. Ntikurega jau. No ndikuria atiri, ariaria mantu ja mwekuru, ariaria mantu ja kugurira murume owe. Ariaria mantu ja ntomurume wa itha. Keke. Ntomurume wa itha. Te muka wa itha we? Ui muka wa itha. Akagurira ntomurume wa itha nguo? Ariuga no mugurire nguo. Akagurira ntomurume wa itha nguo? Ii, niu gukwa. Na akamuthomithiria twana? Na twana amuthomithiria. Aina interest iriku? Gaga tukerwa. Tukerwa. Gutiumbika. Ai! Gutiumbika, uni ntona mwekuru. Aina Mumiru uria ugitaga mpiri. Ina Gutoneka ndene Miru. Nonga uria wetagwa mukuru, uria wetagwa Chiakaraine. Ciokaraine. Ciokaraine. Kana uria wenda aria mweku, tweta mwekuru uria ungi atia? Etagwa Wangwa Makeri kana? Wangwa Makeri. Wangwa Makeri karaira arume. Wangwa Makeri nite kakaraira arume, kera antu mume kua mbaria nkaririte au. Ii. Nandi Ciokaraine nwe guti ntomurume ang'anagia. Ciokaraine guti ntomurume ang'anagia. Ai, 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 ai. Akuthiragia na metho na akuruma kirumi utiona. Lakini ati irumi biu turaigirwe bia kuguranira nguo. Irumi biu turaigirwe bia kuruma deputy governor ukiuga igwo muragira loan. Ukira nkuria ugwe. Kwi mantu jau ndigaja na mantu jau jakanitwe no menye kwi marumi jario. Ndene ya Bibilia yongwa, Mwitonga yugite atiri, Bibilia yongwa uria yugite kenda ugwa kwi mantu jathuki na mwekuru ucio ndene ya Meru County. Bibilia yugite uju. Ugwe ukauma nyomba mwekuru, eh? Ukethira ntomurume oku ibakurwa na ntomurume ungi, mukuru oku ibakurwa na ntomurume ungi. Ugaikia njara ukaringithia ntomurume bakurujana na ntomurume oku guntu mbaya. Guka kiwatho bwa Israeli Urienda uria wibati kuuga kugitwa. Ukaati ukagusa mlima. Ukaati ukagusa mlima. Njira iu ibati kugitwa. Tontu ntomurume nae yechuma inya Bibilia inya Murungu namwete heshima. Kuri na ugite ukaringithua na kuri ugite ntomurume akerwa. Oh, utiumba kwira ntomurume ati na nguo ndene, kana uramugurira nguo ndene, ino uramionaira. No mwaka withirwe wi muthungiri wi. No mwaka, yes. No anga ukiona ntomurume ati na, kuuga nuguririte ntomurume nguo ndene, ina umenyere ati nayo. Wi muthungiri gwe. Agwe kuuga ati numuriagira, numugurira nguo ri, mukowe numuguririte ing'ana. Ai, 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 tonga mukuru kethira eta ati nguo. Jau jo ngukwira mantu jau ijo jakanitwe inya Bibilia umenye kirumi kirio, kiu i kirumi direct. No ti kirumi kingi kiaruma kwija Meru ja kiu. Ukethwa mukuregana na uria Bibilia yugite. Bibilia ni ikanitie uginya ukethwa ntomurume oku, i mwekuru ukwirwa riu, mwekuru ukuthomerwa. Akerwa inya wi nyomba, ukethwa gwi muntu weja mburi ungi rabambirie kurwa murume oku. Uketa kuringithia murima. Ii. Uringithia njara, inya kethwa nukwenda utethia murume egu. Yes, muringithia na angi. Indi ti umuringithia au. Njara iu ibati kugitwa. Giceria kiria gia Israeli nare, kia Ayahudi, kiongwa. Kia Ayahudi kibati kugitwa. Tontu niki? Murungu mwene inya, Murungu naete ntomurume heshima. Nandi ko kwenda kuuga uju ijeka araringithiria antu mbaya kana ni atia? Akuuga atiri, umenye nai ntomurume nai heshima. Na mwekuru atibati kuruma ntomurume wina njewe. Kumwira ini kugurera nguo inya cia ndene, inkugurera cuti ino umutigithia. Tieka umwarura buru inya Inya kwi rwaria rungi rwirigite kwithirwa rumirite, kwi kagita gaka deputy governor aumba kwithirwa atigi ni ng'ina. Ii, ya, kiriria. Indaigitue rwaria rungi rwaritue ni governor. Ii. Agwitana kiatho kingi etanite, egwa ni breakfast. Ii. Augire breakfast meeting, gintu ja kiu. Ii. Na augire, auga, ntomurume arirega kwija mucemanione, na mwete nyumba, na aandikirwe inya antu 12, kinya bakumutandikaira kinya gitanda. Ii. Bakumutandikaira gitanda. Nteto iu cia mantu ja, ntikuthugania mantu ja gwitanua na gitanda. Kou muntu uu aragia mantu jau, niji gitanda uria gitandikagwa kiawe. Kana ni atia uga? A history, okay, ituranagia atiri, ukaigua muntu ukaraga igita rionthe akiaria mantu ja wamba, ja wamba, ja wamba, ja wamba. Ikwonania akathingatwa buru. Ka nkwire Mwitonga kuma narua. Mantu jaja ithoje mathuganione jaku ijo jagaruka, jageta mburini neku jakaumira kanyua. Kanyua gaku. Mantu jau utindaa kwaria. Jau utindaa kwaria rukiri thaa 6 na ugoro. Mantu jau ijo ja mburini neku. Ii. Ijo ja kiongo giaku. No ukathimwa bwega ugeta ndaktari. Mantu jau ijo jojuri kiongo giaku. Indi gatuge atiri, ndene ya Meru twina ndaktari betu, inya bo ibangi, ndaktari betu ibaciatire. Kwi muntu kwona jekomba kwithwa ina nthumiru ii. Utiga nkurie. Itwonaga kwina antu betagwa advisors. Ii. Munene ni ethairwa na advisors, nibo betagwa atarani. Ii. Munene ni ethairwa na daktari. Kwithwa no mwanka advisor. Kwi daktari owe pengine, no bati kwithwa wandikiri ni untu bwa medical check up kana no bati kwithwa na daktari ukugutega. Ii, utiumba gukara wina ya giti. Ii, ni untu ri, kana menya gwe riria were munene, ii. I think you are public organ. Biu bionthe nwe. Gwe nandi gwe uri. Ii, ugwe no mwanka withirwe wina political advisor, wina economic advisor, na inya political advisor, inya medical advisor, nubati kwithwa ino nongo ukarega. Na tukwithwa barega. Indi nubati kwithwa waandikiri ni thirikari ya iji. Uu na njira inkui kwomba kwithirwa pengine uu ugwita medical advisor wawe, pengine omba kwithirwa kati gwita ngugi iria yagirite independent, kana ethirwa ukenda kana ukamwenda kana umurege. Na inya ukenda inya kwinga economic advisor kwa inya rigo. Twina inya legal advisor. Ii nontu igukwonekana ri, sometimes bamwe ibabwite kwithairwa ri compulsory, ukethairwa at a certain time you must go for, miario iria ikuma. Miario iria ikuma mwanka ya ku-let down, ukagira inya giti kia ngavana heshima, gwatuika inya kiaere valueless. Kiaere valueless. Jontu uria ujukagia miario iria ujukagia ikiuma aki mutongeria umunene, tio twona. Okay, umbira, okay. Mbere tureja mutongeria, batu tutwire na ngavana mbere. Tiu? Itu twire na ngavana obairi. Indi ki ngavana bau bonthe, guti miario ndaigua yaritie iutonya deep uria munene kana mutongeria abati kwaria. Mutongeria umenye riria were mutongeria rwaria rwaku rubati kwithirwa ruthimi. Na uthimaa gwengwa rwaria rwau rutibati kwithirwa rwi rwaria rwa waragia ndandene. Okay. Kwi ndwaria utibati kwaria kiumira gi public, ubati kwaria uri gwe wi mutongeria. Okay. Tontu ugwe mutongeria, ugwe utegagwa kuuma kiara gia kuguru, mwanka ruchuri rwa kuraja rwa rwi kiongo. Karaira. Kuuma karaira, mwanka ruchuri rwa rukuraja rwi kiongo. Ii. Tontu igwe utongeretie antu ba, na antu ba kwi bangi mono bagukopi. Nandi ugwe ri, antu bagagukopi irumo kana ni maruma ni kaimbi bagakopi ki ugwe. Nandi ngukwira, no mwanka mantu jaja jethwe jaitegeri na twone, ethirwa mantu jaja jagwitania kana jatigwitania, twone ethirwa agwe kwi muntu wi guku wina nthu kana ati nacio. Indi nandi ethirwa ati nacio, turie kosie mantu jari imbi. Na kia mbere, umba kwithwa kwi mantu ikuri biri into bina mwitonga. Umba kwithwa wina stress, stress orega umitreat igeta depression, depression orega umitreat igeta nthu. Madness. Kabithingatana. Nandi ukona ukurukirwa utatreat stress, igeta depression. Na, depression I think this is why, ingwitikia, ikio gitumi gia utatreat depression, ugwe imati ukoja. Imati ukoja? Asi kuma imati ukoja direct. Na inya ugikinya cibitari, daktari uria no aremwe nago jontu already ugukinya stage 4 ja cancer. Nukinya stage 4. Nandi iji yetu, mbuga inandi stage 2. Nitiritirwa aja itu. Okay, utiga nkurie kiuria kimwe. Ii. Ntikumenya ina uri, ntikumenya gwe uri musimamo jwaku ni juriku, kana itagaria riria ujukitie, niuntu Amiru babaingi, ntwathikira kiri woji bwa nteto itwithiritwe tukiigua inya ndene ya Meru TV, antu babaingi ni bakuuga ni bakwenda kumenya mbeca iria ciagurire suit, iria ciagurire nguo iu weta, iria ciarire runi, iria ciagurire family ya Mutuma irio, ibakwenda kumenya ni mbeca ing'ana, kenda nuntu Mutuma ni wao. Ntone igita ringi rikarija riri nuntu igita riri Mutuma atikwaria, Mutuma uria ukwarirua, the deputy governor, atikwaria, na itumwiji mono, ni muntu wi gitio kiawe, ni mutumiria o kanisa twete heshima mono, Reverend. Atiraria buu akwirwa auga ni uma, atiraria auga ni urongo, kakirite mbuga niu uritani bwa Methodist bukari ati ukire ki Mwathani akuruirire. Mutongeria wa Methodist aticokanairia. Nandi nakio aitire statement ewe kana tho atire itire kureja mantu jau cokaniria aticokanagiria. Ari. Kana kari muthingati o Gachagua, menya Gachagua, menya Gachagua nderea, augire atiri, "Bwerwo mantu inya bwathura, bukire ki kaba bukunde ruuji?" Nandi gatuge atiri. Okay, nkwenda gukuria nkithirikiria kenda nandi ugancokeria. Gwe musimamo jwaku ri, indeju ri, ijwa baba guchanga bacokia mbeca iji kenda Mutuma atikarumwa kairi, kana gwe uri o rutere ruria rwa gutariria ni mbi na mbi, pengine inya bingi bitirerwo biria bikerwa? Uni ndia ndiuga atiri, musimamo jwakwa na ndiugire inya twi nago, untu uge inya uriku na nukua mantu aja gwita. Kia mbere, kambire deputy ngavana agacokia rwaria ruu inya mbio. Akaria na ruburu, na ukagita muntu deputy ngavana acokirie mantu jau jonthe korogocho iu igwita jontu kagatia karuko. Deputy ngavana ugatia karuko uria nguru ekara ikithiuruka kiugune kiayo ikauma na mutorone umwe mutorone ikeja itonya ku. Juu i mutoro. Deputy ngavana ugatonya mutorone. Juu jwa ruko ruu, jontu ruu i ruko. Indi ukeja kwithira antu bau bakuuga kwithia bagurire, uni ndi umwe ukuuga mbeca iu cionthe icitarwe. Mbeca iu cionthe icitarwe kabisa. Ii. Iu ikurirwe inanenkanire. Ii. Na ntikwitikiria ni ata. Niwija kuuga uriuga itarwe ucio unenkanire? Ndio. Imbeca iu cionthe unenkanire kana mbeca iu icitarwe, Amiru berwe ning'ana na mono mono Methodist nirwe ning'ana. Ii. Atongeria Reverend ba Methodist na athingati ba Methodist. Ani atia itwirwe ni ng'ana? Ni atia ukuuga Methodist irwe, na inya baria bakuuga ni tarwe barite mbeca iu bachange, inya ti ba Methodist? Ndiuga atiri, ba Methodist ibo bakugwatia nontu Reverend Mutuma no Methodist. Ii. Indi ti Methodist ikuuga. Baraugire bonthe antu ba nyumwera bonthe ba kanisa, atongeria, masikofu, ibo bakuuga bagwatene Methodist igwatene a kanisa ingi, icitarirwe mbeca berwe ni ng'ana twone ethwa igaturema ucua. Na inya uni ndia inya ni ndiuga ni itarwe. Nkona biria nkona, ndona 500, ndona 1000, uni ndio kunenkana njite kurera nduri. Indi nontu ikuriwa, uni ntona muntu wina payslip. Muntu utwire aandiki na atabutwa. Mwiti ngugi utwire ano thirikari na tutaigua abuti. Aremi kwigurira nguo. Aremi kwigurira kiratu. Aremi kugurira mwekuru nguo mwanka akeja utethua. Aremi kurira twana twawe fees kenda eja utetherua. Aremi gwithura ena nyomba ewe aria arara. Kau antu batinya kwirwa inya akija nau atari a nyomba. Tubati kwirwa ethwa arara ome, jontu ntaigua gintu ja kiu. Thirikari, muntu thirikari yugite ukeja kwithirwa ugwe ugetwa uti na nguo na wandiki thirikari ubati kubutwa mbere ma. Ko bati kutunywa mucara juju ugaikua kungi. Gukira o uri itukwigua Mutuma aritirwe nchera. Nandi aria ntiromba kwithirwa, na ni kiuria gikurua mono, ndathiuruka nau maturene gikurua sana. Ni maturene, antu tukiriwo. Okay. Ii. Antu ibakuria, ibakwenda kumenya Mutuma athekie igita ring'ana ri aritirwe nchera. Nandi Mutuma, kio giatuma nkwira ntaigua muriti o ngugi o thirikari gukwithirwa atikumba kwigurira nguo. Mbere ma Mutuma ambe ja wija. Ndakwira atiri, Mutuma ti ekari nchera. No, atari nchera atia? Mutuma i mwiti ngugi o thirikari kari kaita ngugi prison. O, prison indi tio nchera? Ii, andi kaita ngugi nchera. Wira Mumiru kethirwa Mutuma, ira Mumiru kethirwa Mutuma katheki kana kari muriti ngugi. Twari mbere ni deputy governor te kari nchera. Kai mwiti ngugi nchera. Ari kuri gutirauga. Inya ukiritaga ngugi nchera, uri o nchera. Ii. No bungi uri nchera. Ii. Mubungwa yani na askari bonthe bakaraga i? Ti nchera bari? Uyu nandi gakaragia mubungwa. Nandi ubwite kwira Mumiru, ubwite kwira muntu uu utegerete. Ti ngabone kana Mutuma gakaragia mubungwa uria nchera. Ti akari mubungwa? Ti akari mubungwa. Ah, no, don't lie, don't lie. Ugaria uma. Ukaria uma uga uria kai kabungi. Uga muntu ubungi atiumba kwigurira nguo. Uria i mwandikwa. You mean? Ukaragia mabusu. Mwandiki utwira ukaria nchera. Mwandiki yani, ijeko kwenda kuga iriitwa rikuthukua kana ni atia? Iriitwa rikuthukua. Atia? Atia umba kuga uga muntu o nchera atiumba kwigurira nguo, te kuonania nani uguo? Ah, basa, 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 no. Inya ugeta kwa ministry mwanka thaa. Basa, you must be a liar. No, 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 no mwanka withirwe basa wi muro. Yao cionthe iri o. Basa, guni nkuregana nagwe, niuntu mugambo juju jwaritue ni muntu wina gitumi muno, gavana. Akauga, "Ndakuritire nchera." Uu urenda nagwe kugarura kuuga Mutuma te kabungi. Ndakwira Mutuma ati itwa nchera abungi niki na, itwirwe nandi jontu nandi buriuga gaitirwe ni jako niu ukwenda kuuga. Itwirwe i makosa jai kwa abungiri. Teni nkwenda kuuga uria ugite uu, nejere amirwa atiri, muntu uyu ndamwintire nchera, oragene. Aiyite. Ah, you come on. Kurera andu na ibio biatumire mito mwita njera. Ka muntu utonya njera uti bungi, ukethwa uti bungi njera teke ndio mwiti ngugi ku, ni ati ukuthithia ku. Uu urenda kuuga no na akabeca. Au aitirwe njera, ibu amwitire, na auge, na arungamere, amirwe makosa je kwari ajo. Au uju ukuuga ndakurira runi. Kurira runi. Umurira runi ka, ugate, ka department iria iraga runi ugate kajukitie uria ingi ijukagua. Ndikuria atiri, muntu kenda aegwa runi ni such a department kana ni thiri? Ii. Batiambaga gutegera kethira ugwo kwegwa runi uri na uwezo bwa kuria. Rutegairwa bwega buru no kethwe na guarantors. Gukoneka, ii? Ugwe, wethwe, tibura thirikari ruticwagwa into bibingi. Ii. Bicwagwa ugwe payslip gwaku thani kumba kuria. Kethira payslip ni ng'ani? Guarantors icwagwa ithatu. Ehe. Cionewe mbeca ciao ni ng'ana basavite in your savings account. Ko kwenda nandi kuga runi rwaku. Ugwe ukeja kurwa, ukaya kuria runi, umwita ngugi uthi. Ndikuria guarantors baba, guarantors baba ukuuga. Betherwa baria ariti ngugi ba oba no. Bwina mwite, payslip ciao cionanagia. Na Kawira, no, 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 no. Na Kawira ni aririre Mutuma. Uu ikuuga Kawira inywe arita ngugi prison kana? Na ndi tigi mbia muririre. Ino tu wa muri ari aira atia? Sacco iria iciaja na runi, tithwa cije muntu ome. Itije muntu ome. Ari. Indi Kawira ni arire runi. Indi Kawira na wira runi. Nandi, nandi uria abati kuthithia, baria bari ontu bari u, runi iu akuugira, kwina guarantors baba bangarantite runi ethwa kuria iri u. Indi ankwona jotio, jontu sacco itithingata muntu eyome. Okay. Uu na njira nkuhi, uu uri karaja eko kwenda kuuga nandi Mumiru ni akwenda gutarirua bwega, wije na document ati iji, yes, na ingwitikia gavana nontu ni bishop, gavana nontu i bishop, akojuria untu buria. Na aria nkuuga akojuria untu buria, akeja na receipt cia nguo iria arire, agurire. Mbeca ing'ana? Nontu it is a public demand. Not me, it's a public demand. Nibo ibako demand. Neje na inya receipt iria arire acio runi. Acoke, eje na antu baria basainite mutumwa ethwa kwiru rwario, no uge mbi barire. Nethirwo no umwe ngara, ethirwo ino ingaranta umwe mungarantite kenda aria. Utiumba kuria runi uti ngaranta. No, atia? Au. No mwanka uthwe ngaranta wa muntu uria kenda uria runi. Okay. Ndio toko tuo kamata kwani babare no kerwa ng'ania na runi gwo karia. Na kairi, inya ukethirwa wi guarantor wokwa ri, ukethirwa gwe wi guarantor okwa, ukandira runi. Ka kwina makosa jariku na niwetikiritie? Ka uti makosa jario. Uguo atetikiritie? Uti makosa jario. Ino ntu ri, uguo ataugite aremwo ikuria, kana arega kuria nkaria. Mbira ngarante ira gwi somebody undirire runi bukamaka babui. Na gworia runi no mwanka sacco iro rire kwe receipt. Ii, tou. Ikwira no rire. Uu nandi gwe ni kwenda receipt ya mbeje? Ini ti receipt imwe aki. Ni ingi cuti iria. Urenda receipt ing'ana, urenda receipt ing'ana? Mbere ni receipt ya runi ruu arire. Haya, bau bumwe. Ni receipt ya cuti. Ehe, na ni untu gavana ni atutegaira muno na igwitikia ndategete. Ni ya bira na ndikathikire bwega. Ni ya bira bingi agurire. Bira bingi agurire imbio. O bigo bira bingi bana agurite bingi. Oh, ehe. Ni cokera ni jina fees iu akuga narire. Airinda riragurire mwekuru. Ehe. Nyayo chieje. Na ndikenda tumenyana ndigatarwa atia. Indi kia mwekuru turuga ni irinda kibi bingi amugurire biji mbi baguraniro makwe bakwe bingi. Na nye bakwe bingi amugurire bingi. O atiga nkurie, Kimiru ikitherwa na antu betagwa enji. Ukerwa, yani mwenji muntu wa Mwenji muntu ri? Mwenji ni antu baria ba Ii, nontu imbigagua, uu arumene ja enji, uu arumene ja enji ka barumanaga kana? Kuri antu barumana, enji ba, ingi ngakwira atia, ni antu bakiri mono. O, bakiri mono. Mono, mono, mono. Na ibaitaira ekuru ngugi ti bui. Ehe. Na nikio na batiga barumana. Na nobo, enji nobo bakuragia muntu uria ukuite, ibo baetaga guta. Nobo beta, bethira muntu au, ibo betha muntu ukuite nwe akwira nyomba agirairwa mwenji. Mwehe. Uti muntu ungi uringi kuringithia. Ii. Mwenji nwe uringithia. Nandi ukeragwo uu athukija mwenji. Ni nandi ukeragwo uu athukija mwenji. No mwenji auma. Kana, na indategera inkuona ri, itukwirigira mugongo juju jwetu, muntu wonthe gwitwa bishop. Uru ethirwa i bishop fake. Uru ethirwa i bishop wa kama. I nontu magita jamaingi ri, bwana Basa, itwonaga gintu kiria original na gintu kiria fake, ikunda ruji. Igukarira ungi mutegeri mwende, no mwanka muntu agakunda ruji kuringana na au twakinya, mantu ti jegoro. Gwakira mwanki. Ndikuria atiri, ugatega gintu note igekwa ya ngiri, note fake na note original. Ni karaga jekaing'uanene buru, buru, buru. Kaiguanana buru. Cietanagia anini gatacha. Anini mono. Niu? Ii, antu anini sana. Uu urenda kumbira, bishop fake na bishop original babwite kwatania nini? Oja urona note fake, nengi ndi fake ciatenie. Na ti maingi mono menya. Nkathugania bishop fake, mwanya jwa ni kurumana. Kana? Ti mantu maingi umenya, lakini nwi ja kumenya, kana na miario iria ikuuma, kwi miario o rwaria rwenderete, inya itumairia, gwi tumantu wigagua tu tukuregana na rwaria. Ehe. Inya igaitwo ukaigua, karwaria kau gakuregana. Kumbe! Ii, basi. Kumbe! Itherwa pengine ikirundu kigwataga muntu. Ikirundu kigwataga muntu. Na ira, agaita jontu ati full bishop kana ati full reverend, agaita kana pastor kana bishop mujuru, tumantu twa twaba tutigairwe tutujuri tukauma. Igita rimwe ndetaga kanisene ga Akorino, kwi Mukorino watutumairia atwiraga antu, kuri antu babaingi bagwatagwa ni irundu bia thenge. Bakaria ja thenge. Ukaigagua na ndiro. We? Nandi, au nandi no tukwaragia gukuga. Na antu ba Meru na antu ba Meru itwe ekuru betu. Butumuthurite. Urieja na igita ring'ana ria into bibi pengine biumba kwithirwa bikiretwa, kenda tumba kwithirwa tukiona? Kweja na igita. Ni antu ba Meru bakudemand. Ni antu ba, ugwe na nehe. Atongeria ba kanisa, makanisa kithumba, kithumba. Uni andauga akitaka kuuga imwe, ibati kwija ri. Kandauge ngwitikania. No, mantu ijairi jeri. One, public ni kwenda kumenya budget, kana, yani, budget. Ibo kwenda bamenye mbeca iria cionthe ciatumikire, nikenda, niuntu nandi thaa ii turi, kuringana na untu buria antu bai nabu, guti muntu inya umwe wina ciringi ewe utikwenda gwita chumuni, atethiagira muchangone juria. Basi. Inya indiraigitue bangi banaja uju, no, Central Imenti. Central Imenti. Muthaka umwe urio mugambi muno auga we, oria muntu wonthe uri Meru, ni atumire Kawira ciringi imwe, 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 imwe. Barugi inya imwe ng'ana. No, no ing'ane, Meru ka turi antu bang'ana? Basi. Meru tuti antu nkuruki ya milioni. Ii. Muntu atumite ciringi, ciringi. Ciringi, ciringi ri? Milioni 1. Iu ti milioni? Ii. Ko kwenda kuuga ka, na, okay, indi nandi naku ri, ka twiji ariite runi rung'ana? Na riri tu tukuga irume. Uu nandi mbere, uu nandi ikaba kwira inya baria bakwenda gwita ciringi bagamba gwita. Ari kwanja uria araugite 10, 10. Araugite 10 bob. Kingi kwi mutongeria ungi wa Meru ndirigirwe atiri. Auga ripoti iu igikwe yonthe. Nikanirue na barugi resignation. Ii, ehe. Muntu uyu ukwirwa nagurire into akirisaina. Murume ndandika mbuga. Bau bararirie nteto iu, na ndina nteto iu, ni athingati ba, ni aritani ba, no, ni athingati ba gavana, nibo baraugire, barakinyaria bakauga ni uma. Ii. Bakauga uma, irwaria rwi ndene ya TV-ini, ii, turaruonaga utuku. Ii. Mwaria umwe, muthingati umwe we, wa rutere ruria rwa Igembe, ii, mwekuru wegie heshima muno, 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 ntitinda umugweta aja. Ii, ukamugweta. Ii, nontu i mwekuru wegie heshima muno. Ii. Ni ararungamire auga ni uma, Mutuma ni ariri runi, ni uma, Mutuma ariairwe inya transport, ni uma. Yani kwenda kwonania Mutuma. Kwira atiri, inya antu baba Meru inya bwekuru, bubati kuthingata ekuru bane atia bakuuga. Ka mwekuru uju aina ma atia Mutuma naguriri ka batura nwe, ina amenyerete na riri runi. Inya kuri uroreri. Inya baba kanenkerwa mbeca beta kurumana. Muntu nete akimenya ajite kwarira Meru na Meru ni mutegete. No ngukwira ndigirwe inya mutongeria ungi wa Meru wa mutindo ju. Akauga ati Mutuma niwe beterete arisaini, tibo bauga imbi anenkerwe. Ko resign ya ngugi ine, nontu antu bakuuga. Nontu antu bakuuga u resign, uka resign niki? Ibauga interest iria bwi nayo, i Mutuma resign ni ti jau jangi bukwariria. Interest yenu uria mwiri na uria mwitikiritie, na antu ba Meru bamenye kuuma narua. Interest ya ngavana iria bai nayo na antu bawe i Mutuma resign. Na Mutuma ati resign. Mutuma will never resign. Ii. Aga follow protocol, aga follow justice, aga follow watho buria bwi constitution-ine iria yathanaga. Iria ikwatha Meru, twina ngavana na twina deputy. Iria ikwatha deputy wa Embu, iria ikwatha deputy wa Nakuru, iria ikwatha deputy wa Laikipia, iria ikwatha deputy wa Tharaka Nithi. Ni abati kwithirwa gita. Kuri antu ba, nandi ri, riria ukwaria mantu ja governors, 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 uriariria governors bariku? Baria sitting, baria former, baria beterete? Meaja nandi ugategera, Ndariria the deputy, sitting deputy governors. Ukwira atiri, baba kuga Mutuma na resign. Kwi bakuga inya Meru tuti na governor. Na kwi Meru no tuti na governor, tukotira no, I mean, Senate ni ya katiba yugite, Senate igakwingwa bati kwebera mwanka riria constitution ikaria ungi. That's what we know. Katiba igakwinga, ubati gwetera mwanka riria ukaewa rutha kairi. Na Senate ni ethiririe nteto iu. So we are not wrong. Kuga tuti na governor, kwina vacuum. Uri governor o court. Teka governor o katiba. Ikoti imwikite. Na athingati bao indegirwe bakiuga Mutuma agicokia mbeca neje na resignation letter. Antu bau ibakwenda Meru ithirwe ina governor. Ri nandi kethirwa governor uria uri o nebererue ikoti. Interest iria tukwona ri, interest iria ikuthiuruka ni ati kuri antu ba Meru iji beterete deputy governor na yu, kwa vyovyote vile. Inya gwatuika ni ata bakathithia ane, ikio beterete. Na irio gutuma nkwira ngavana, deputy ngavana, watho bwa bukwatha aja Meru, katiba iria tutumira ni egutumirwa ni Embu, na ni egutumirwa i Nakuru, Na ni agutuma i Tharaka Nithi. Kwou bakintu baba bakethwa batina watho bakuuga deputy governor na niu bakwenda. Guti buomba kwana. Mbere teka atiikite. Mutuma teka atiikite deputy governor. I watho bwa Kenya bumwikite. Na i watho bwakwa na bwaku bwimwitikiririe. Nontu uguo nuringire kura umwitikirie akaro. Na igwe. Tiga bwitite channel cionge kaire bugeta process ira. Na uria umba gwita deputy governor mbere ya Meru na arua kuma thaa iturungi aja. Ni impeachment yumba kuthira, na baba ina right, baba ina watho, baba iji na baba ina inya. Egwita deputy governor obicine ni MCAs. Utungi, MCA ibo baina watho bwa gwita deputy governor obicine. Na nkwire ni atia? Baba, nunga bate bathithia impeachment ingi, bathithirie deputy governor juria Kisii athithirue. Otherwise, gutinda kwaria, gutinda kuthiuruka, gutinda kugenja baruga, that is useless. Jau i mantu uti nao jari. Kiria kibathi kuthithua bakenda kwithirwa ngavana na kwenda Mutuma uma, nete acwe MP, MCAs ba. Gwe bwana Mbasari, gwe bwana Mbasari, nontu wi mukuru inya Kimiru gigagutega gwe nubwite kwithirwa ukieja na akirira. No wende Mutane akare akirumagwa. Nunkwirira atiri. Na niuntu ingwitikia gwe, na ndikuromba mbere Mumiru utegete. Tiga ndiki, tiga ndiki, ndikuromba mbere Mumiru ututegerete. Gwe niuntu inkwonaga utwatirimana, tutirimana nago wina chuti. Tie wina inkwona ithongi mono. Utiumba gwitikiria mbere Mumiru uju ututegete, muntu ututegete. Antu a gwitikiria Mutane arumwa, wite kasuti kamwe karingwe pasi bwega. Wite uriera andu riu rigwitwa. Ndauga atiri, tini nkuriera andu rionka, na ntibutinda ndia. Indi antu bara ba Miru bendete kuriera andu riu, Bishop na bau bangi endi wega. Bau bagwatanirite, uni nkabaikia. Na ngaita giakwa ikethwa. Uu nyago muchango jwaku jukethirwa jurio? Ni muchango jwakwa ukethwa jurio. Okay. Bwa mburia bakuruma nto murume. Uni nkuria Bibilia niregete. Nkuria Bibilia iregete buu buru. Na nkuria niregete antu yuite ntu murume na bati gwa juma ni ariri awe. Iu i Bibilia kuuga ti uni. Ntu murume ucio arethwa kagai kanini. Karethwa kagai kang'ana. Uria Murungu ombire nthiguru ikari, respect yawe amiumbaniria. Mwana o kaiji na egwe heshima. Mwana o kaiji na egwe heshima. Okay. Na akaringwa. Ndenda tuthirikiria au tukiugaga mwana o kaiji. Mwana o kaiji na egwe heshima, na bati. Mwana o kaiji na egwe heshima riria riagirite. Mwekuru antu murume ukwi heshima. Ehe. Ii. Na mwekuru akaa mukuru we heshima aki. Kinya akuru bau bangi ni akuru bekuru. Ibae heshima bo. Na ni ithe o muntu, na nyoe na kwenda gitio kiawe. Na Bibilia yugite u ti uni. Na ni aibu muno, ingwitikia ni aibu. Aibu muno. Jana ndiria mwana okwa akaigagua ati ndiraguriri nguo. Ing'ania, ing'ania, ing'ania. Ing'ania. Imuka. Ai, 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 ai. Bakaigua ithe nwe uraguriri nguo, na aguriri, ai mwekuru ungi. Mwekuru ungi. Na ti ng'ina wao. Na mwekuru kumugura ni aneije muntu unagurene. Na ije na mwekuru, ije ndi na Bwa mbere inya ti kumunyia muno. Kumunyia muno. Ti kumunyia muno. Kana kako kana kaka cukuru, akaigua mwekuru mukuru. Nguni jamaingi ntirimanaga na deputy governor, imwonaga, na gutiro ndona aina chuti jeria arari nio. Mbona ntikumenya kana icio cionthe kaguriri kana Ndi, jeni nunkwenda kuria atiri, nontu muntu teka akarite ngugine mwaka jumwe. Teka akarite ngugine miaka ii. Mugambo jwaku jwa mwisho tukithirikiria aria uria bwana Basa womba kwithirwa ukira Mumiru ntu na ndaika imwe aki tukithirikiria mathaa jetu ndirwa i director ja kuthira. Kambire Mumiru atiri, uria twarire na tuuga, katuuge ukeja kwithirwa ugwe nukumenya ati kwirira andu riu rikwirwa ririo iterisi, ija na risiti cionthe ugurite, ija cuti cionthe tukamate ki, iu onenka ugurite wire risiti twete tugure, unenkerwe mbeca iu cionthe icoke, nikenda utikeja kwira Miru kwi mbeca uitire. Bungi, mutumwa uju kuuga nuguririte muntu utwire obisine. Ai, na ari akui na miaka mbuga 10 kana ing'ana una obisine. Ka, riu atwire nau gukuga nchera ri, kwirwa mwikirie nguo nau, imbi atwire kugura niu. Nau atwire untu natwire ngugine, natwire nau, imbi atwire kugura niu nguo. Ti nguo atwire, ati twire gwikira nguo. O nau aita mbeca gwikira nguo, inau inya ndi wira uma, kwou guti nguo aguriri, katwaria uma, na antu bamenye uu, na Miru ibamenye ati thina iria twi nayo, niu ekwithwa ati antu ibakwanda magi, bakwanda bangi magi jati nao jari, na atwire mutumwa nagwe, mantu jau jonthe uigua twaria, ndingi, ukagita gintu ucokia buru, rwaria rwa nguo, Rwaria ruthithitue, ugagita rwaria ucokia, rwaria ruu rukare naru, ibeje bongere rungi, ibaunge rungi, indi uni ndi amwe na Amiru baa bonthe bagucua gucangira mbeca iria igeta kugucia gicitu bweja nayo. Okay. Na Barugi guti Barugi resignation, ni bantu bakwaria ngo resign ya ngo thithie. Mbere tibo bakwandikite, mbere i katiba na mbere muntu uria umba kwira ume obisine, ni impeachment umba gwita tu, na yethithitue ni MCA, uti muntu ungi umba kuthithia inya agetana. Thank you very much. Thank you very much. Jau nijo tukumba kwithirwa tugitirimana najo ndene ya maturene aja na aria, na ni nteto iria yumbite kwithirwa thaa ii ikari ja kinyinga ina mwanki. Jumba gwakia nyama ikarigwa ni arume, bakaria na batithirie. Ni aria bombite kwithirwa bakiaria rwaria rwa kuuga batigwiritue, na ni ima mugongo jwa Miru jutigwiritue niuntu bwa migambo iria ithiritwe yaritue ni umwe uria ukwirikana ari gavana kana nowe gavana, ni ntiuga, indi na antu ni bombite kwithirwa batigwiritue kinya no anini, nkuruki nthaka Kimiru gwikirwa aibu, kwirwa ati ni kugurirwa nguo imwe kurutwoe. Uu untu buu ni bumbite kwithirwa buretete aibu, na ingwitikia ukwigua migambo iria yomba kwithirwa ikiarua ni mukuru mwitikua, na ngwatanirite nwe na Miru bangi, ndiuga atiri, tutionana ntuku iu ingi. Ibwega Miru. Tukonana ntuku iu ingi. Tukonana ntuku iu ingi. Ibwega buru, ibwega, thank you. Ibwega. Kare ni bwega Miru. Thank you.